Hi friends, bela bela kan hambai ma yafar tina achuk tai phungni jorabo. Tan bage mane norok anu nugya balok khana tai ang norok no nugya balok wing tongka. Tang mane kwbangma samung bijini bai ang kuno jaga kaisa blog rok phunukma yangui tongo. Taibo tongo kaisa kaisa ke 20 hoite 25 bosorok khairok wngkha na nugya balok khani friend rok no. Kwchal kwchal tai khwai omorpur telamura Komolpur, Dosda Kanchanpur, tai kwbangma sabrom ayang friends rok juda juda abo hai jatini borok rok ni bisingo ani friend bo tongo. Borok no bo nugya balok khana. Tini hayo jora rogo nukha hangke comment khai di, like khai di, subscribe khai di tai bell icon rwdi. Abono kebo rwya ta tongdi ta pogdi. Tini jodi no nukha hingkangke belengke no tongthokmani khobor abo hai. Ani bisi kwdwkma romoi tamo samung biji hingkangke iko nainedi ko rubber garden abo achuk basa kheno bai kaisa samung ward rongno makai. Iko nainedi ani rubber tai ayang o je nukmani abo hai rok bo. Kwbangma samung biji rok bai nugui mankha na tini hai phung kwchang jora sal koktwui koktwui ni abo hai ni jora o. Norok bo phunuk mankha chao norok ni blog rok no kusung kusung ni abo hai jorani sak taimang rok no chwng nuklaina bo nango tei khatung laina bo nango aswkno hambai.